Qadir bêdila bi Xwedê Teala re bî qeweta Xwedê însanê qeç tim Xwedê wê re bî wan. Van beş meşa şewitî na haya jê ne tu tehlikeli ya. Îca keko ez şaşbûna got bûka mayî mişken bûka xwe bir odê bi bûka xwe derxiş derve min îcar ke zaroka cîrana ji vê bû zilamê keko ji vê bû zilamê. Navê tev di xerabê bê zanê şîş bin tune yî hebekî çemen dovera şeş kî dovera ser dayê şîş tiştek tune bin bê. Hema sitarka ser serê wan bû keko. Îca ev mayî hemû diyanet malî ke. Ya xwa tu qurban. Her malê ez qurban. Wela xalî mal te dare bela me tu zarokê me ronî. Ez ez zarokê xwe alvêdekê li vê odekê bûm. Em rûniştê bûn min dît tişkê ceyran qitî ya didî min nizanîbû mesele çî ye. Min derket min zaroka got wela hewar hewar tê. Tu nabê ev derî girtî bû deriyê vî alî vekirî bû. Dûmana min agir tê wilo derdiket. Min derî vekir hema min dî dûmanê û agir ser çavê me xist. Min dî wê ez got reb da destê min bayê wî şket min raş keçikê min wê min tî me kir hewar hewar hatin cîrana vî derî şkenandin û wela Xwedê ji wew cîrana razî bê wan hatin rebena xwe li nav agir qewt bi xêr zarokê me li nav agir de ne. Em nizanin ke ku ne ceyranê ye, xaniyê min şewitî, can canê we sax bê. Yanî bi Xwedê ez tek dixwazim ku hema xanîkî wan hema sax bibe yanî temîz bibe. Cilikî ji bir wan de bê besî wan. Yanî çavê min ne li malê dinyayê ke ku. Bela hûn û zarokê xwe sax bin, zarokê min xilas bûn wek malê dinyayê hemî ê min e. Bela Xwedê îmanê bide û canê insana wilo Xwedê Teala ez îro ser û serê Izmîrê digirîm. Got di vê deprena ku li Izmîrê rabûyî. Xwedê Teala me ummeta Muhammed tevgî bê rehmê. Xwedê Teala ummeta Muhammed hemî hedayet bike. Xwedê Teala deriyê xêra li we tev da vekir me û zarokê me jî vekir. Ev gerçekten xerabde durumdadır. Bu evde yaşama biraz zordur. Özellikle o yangın çıkan odada bu tahtalar da yanmış. Orada artık o yeniden yapılanması lazım. Ayrıca diğer iki tane odalar var. Başka odalar yok yani bu. İki oda salon öbürü de mutfak. Yani ya yani bazı hayırsever insanlar var. Bunlara yardım ederlerse onlar işini yapabileceğimiz her şeyi yapacağız. Biz çağrı yapıyoruz e, hayırseverlerden bu aileye yardım yapmalarını istiyoruz. El, imkanımız ne el verirse biz onlara yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. اقرا.